kita ucapkan, kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan hidayah dan taufiknya kepada kita pada malam ini. Kita bernaung di bawah naungan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sempena majlis malam cinta Rasul, muallaf berselawat, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam keadaan manusia disibukkan dengan urusan dunia-dunia mereka yang merisaukan mereka, dalam keadaan di kalangan kita masih ada yang melanggar perintah Allah, masih ada yang lalai dengan perintah Rasulullah, masih ada yang meremehkan sunnah-sunnah Rasulullah, bahkan wal'iyadzubillah masih ada yang sedikit pun tidak memandang kepada syiar agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana dikumpulkan pada malam ini, dan yang dikumpulkan dalam majlis seperti ini pada malam ini. Mudah-mudahan ini petanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menambahkan lagi keimanan yang ada di dalam hati kita, dan ingin Allah Subhanahu wa Ta'ala kekalkan kita di dalam agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan menjadi tanda kita adalah orang-orang yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orang yang beriman, yang berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sebelum kita melanjutkan apa yang akan dikongsikan, marilah kita sama-sama mengungkapkan rasa syukur kepada Allah di atas nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita, seperti mana yang sentiasa diulang-ulang oleh mereka yang mensyukuri atas nikmat ini. Marilah kita sama-sama menghayati kalimat syukur ini. Mudah-mudahan dia menjadi asbab as-sabat di dalam hati kita, yang menjadi sebab sabatnya kita di dalam kehidupan kita, sabatnya kita di dalam agama kita, yang berpegang teguh dengan ajaran dan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ingin kita ramai-ramai menyebutkannya, supaya ramai-ramai kita dapat merasakan betapa nikmat itu selama ini berada pada diri kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam wa huma min a'zamin ni'am wa kafa bihima min ni'mah. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam wa huma min a'zamin ni'am wa kafa bihima min ni'mah. Alhamdulillah ala
نعمة الإيمان والإسلام وهما من أعظم النعم وكفى بهما من نعمة. Maksudnya hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas nikmat Allah, nikmat iman dan Islam. Wa huma min a'zamin ni'am. Dan kedua-duanya ini adalah nikmat yang teragung daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa kafa bihima min nikmat. Cukuplah dengan dua nikmat ini yang kita bawa dalam kehidupan kita yang diwariskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka marilah juga kita ucapkan syukur. Kita dijadikan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillah alladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah alladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammad. Masih slow lagi. Ini kalau waliyadzubillah sebahagian tempat kita kalah. Kalau ada yang mengatakan aku yang dulu bukanlah yang sekarang, banyak orang yang sambut, bahkan ria. Tapi kita nak mensyukuri Allah jadikan kita umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah alladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah alladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammad. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pemurah, Allah Maha Baik, Allah Maha Pendidik, Allah Maha Pembimbing, Allah Maha Dermawan, Allah Maha Kaya, yang telah menjadikan kita umatnya, penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Dan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya Allah senantiasa dan berterusan bersalawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang beriman,
Wahai orang-orang yang beriman, salawat dan salam datang ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini Allah Subhanahu wa taala masih memanggil kita insyaallah sebagai orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah menyeru, Allah memanggil hanyalah orang yang beriman yang akan berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Mudah-mudahan selawat kita pada malam ini yang kita panjatkan ke atas junjungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pembawa rahmat, pemberi syafaat, kita diterima sebagai orang yang beriman, sehingga kita melayak, sehingga kita diberikan kelayakan oleh Allah Subhanahu wa taala menerima rahmat Allah, sehingga kita dimasukkan ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan bersama kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahibur rahmah dan sahibur risalah. Dan mudah-mudahan juga insyaallah hadirin dan hadirat rahmat Allah Subhanahu wa taala, dengan selawat kita pada malam ini kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang mendapat syafaatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Dan mudah-mudahan selawat kita pada malam ini menjadi sebab kita orang yang paling dekat kedudukannya di sisi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan di dalam riwayat, orang yang paling dekat denganku tempatnya dan kedudukannya di akhirat kelak nanti adalah orang yang paling banyak selawatnya ke atasku. Allahumma salli alaihi wa ala alihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Dan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dengan selawat kita pada malam ini yang kita panjatkan, yang kita selawatkan ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadi kekayaan kita di akhirat kelak nanti, menjadi harta yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda kedermawanan kita apabila disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita sebagai orang yang beriman. Nabi sallallahu mengingatkan kepada kita, jangan sampai nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan langsung tidak terdetik dalam hati kita berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Kalau tidak, engkau adalah orang yang miskin, engkau adalah orang yang fakir, engkau adalah orang yang rugi di dunia maupun di akhirat. Kerana baginda Nabi sallallahu mengingatkan, al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Orang yang kedekut, orang itu bakhil, orang itu pelit apabila disebut namaku di hadapannya, apabila disebut namaku di sisinya, falam yusalli alayya, dia langsung tidak mengucapkan selawat ke atasku. Sallu ala Nabi Muhammad. Hadirin dan hadirat rahmat Allah Subhanahu wa taala, syukurilah nikmat yang Allah berikan kepada kita ini,
seperti mana Nabi SAW ingatkan kepada kita, agar apabila kita melihat dan merenung dan mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia akan membawa kita cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita agar kita mencintai Allah. Ahibbullaha lima yaghzukum bihi min ni'amih. Hendaklah kamu mencintai Allah dengan kamu melihat, dengan kamu memikirkan, dengan kamu mensyukuri nikmat-nikmat yang Allah telah berikan kepada kamu. Sebentar tadi sudah kita sebutkan nikmat yang teragung yang Allah berikan kepada kita melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui kekasih Allah Nabi Muhammad, pembawa rahmat, pemberi syafaat, yang mewariskan kepada kita iman dan Islam. Maka Allah mengingatkan kepada kita, ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah, wala haqqa tuqatih, dengan sebenar-benar takwa, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jaga, jangan sampai kamu mati, jangan sampai kamu mati, jangan sampai kamu mati melainkan kamu dalam keadaan Islam. Maka hadirin dan hadirat dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi juga mengingatkan kepada kita, selain daripada kita mencari cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mencari cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, Allah jadikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pintu untuk kita sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pintunya ialah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Dan apabila kita melalui pintu itu yang menyebabkan Allah mengangkat kedudukan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada seorang pendosa, daripada seorang yang lalai, daripada seorang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan sebab melalui pintu yang Allah sediakan untuk kita lalui. Apabila kita mengikut pintu tersebut, menyebabkan Allah akan mengangkat kedudukanmu menjadi orang yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan diangkat kedudukanmu, engkau menjadi orang yang diampunkan, dihapuskan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ba'da'udzu billahi minasyaitonir rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu khairul ghafirin. Katakanlah, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada mereka, jika kamu benar-benar beriman, jika kamu benar-benar mencintai Allah. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, cinta tidak dapat kita lakukan, cinta tidak dapat kita nyatakan dengan lisan, cinta tidak kita dapat isytiharkan dengan apa-apa sekalipun, kecuali melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecintaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak boleh dilakukan. Kecintaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak boleh seseorang itu berpura-pura dengan cintanya. Kerana yang akan menjadi kayu ukur kepada cintanya kepada Allah, bagaimana kedekatannya kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, jika kamu benar-benar mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hendaklah kamu mengikuti aku.
kata baginda Nabi, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Hebatnya Allah Subhanahu wa ta'ala, hebatnya Allah, penyayangnya Allah Subhanahu wa ta'ala, pengampunnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah katakan, yuhibbukumullah. Dirimu itu, kamu itu menjadi kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamu akan dicintai oleh Allah. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan kamu akan diampunkan dosa-dosa kamu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah lah yang maha pengampun dan Allah maha pemurah, maha pengasih. Ramai hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala mencari pengampunan daripada Allah, tetapi mengabaikan urusan sholat. Ramai mencari pengampunan Allah, tidak peduli dengan perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita, Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita, ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah, saat tahu guru kita dah sampai, maknanya kita kena berhenti sudah nih. Baik, Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita, apa yang didatangkan, apa yang datang daripada Nabi dan Rasul, hendaklah kamu berpegang dengannya, hendaklah kamu menjaganya. Dan apa yang kamu dilarang dan dicegah daripadanya, hendaklah kamu menjauhinya dan hendaklah kamu menghindarinya. Hadirin dan hadirat rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagai penutupan daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Nabi sallallahu menyebutkan, ahibbullah lima yadhuku bihi min na'ami wa ahibbuni li hubbillah. Dan hendaklah kamu mencintai Allah dengan melihat, dengan memikirkan, mensyukuri daripada segala nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kamu. Dan ini pun sudah kita jelaskan. Dan baginda Nabi sallallahu mengingatkan kepada kita, ahibbuni bihubbillah. Dan hendaklah kamu mencintai diriku, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana kecintaan kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sini menjawab kepada mereka yang menuduh orang yang melampau cinta kepada Nabi, yaitu membawa kepada kesesatan. Apa yang kamu faham itu salah. Kerana mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan membawa kepada hakikat kecintaan, yaitu cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam tidak akan kita ketemu, tidak akan kita temui satu daripada ajaran Nabi Muhammad SAW, daripada sirahnya Nabi SAW, daripada akhlak, daripada ucapan, daripada apa yang ditampilkan oleh para sahabat kepada Nabi Muhammad SAW, sedikit pun tak ada satu pun yang membawa selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya membawa kepada umat, mengingatkan kepada keagungan dan kemuliaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pada malam ini kita bersyukur kepada Allah, walaupun di tempat perkumpulan ini, subhanallah, kalaulah kita ini dibuka aib kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di depan hamba-hamba Allah, mungkin orang di sebelah kita yang setiap hari kita salam berpeluk, bila dibuka aibnya, mungkin besok harinya tengok pandang pun tidak mau, apatah lagi jika bersalaman. Itulah beza sayangnya kita dengan manusia dan sayangnya Allah kepada hamba Allah Subhanahu wa ta'ala.
Walaupun kita datang ingin meminta maaf kepada orang tersebut, mungkin dia akan mengatakan, aku sudah maafkan engkau, tapi aku tak nak tengok muka engkau. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala, bagaimanapun dosa kita, Allah tetap terima kedatangan kita. Walaupun banyak manusia, seluruh manusia memandang dirimu sebagai ahlul maksiat, tapi tetap Allah memandangmu sebagai hamba Allah. Yang boleh jadi di saat engkau meminta pengampunan daripada Allah, engkau menjadi kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mudah-mudahan hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, malam ini kita menjadi kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan kita mengikat hati kita, dengan kita mengikat kehidupan kita dengan utusan Allah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan diangkat kedudukan kita sebagai orang yang beriman di sisi Allah karena selawat yang kita lantunkan ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang terakhir, pesan Nabi Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pedoman yang terbaik. Liman kana yarjullah, bagi mereka yang mengharapkan redha Allah wal yawmal akhir, dan bagi mereka yang mengharapkan balasan, yang bagi orang yang mengharapkan pahala daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa dzakarallah katsiran, dan bagi orang yang banyak mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan kita dijadikan diri kita pengikut, pencinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan orang yang banyak mencari keridhaan Allah, dengan orang yang banyak mengutip segala pahala-pahala melalui sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu, melalui syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan mudah-mudahan di akhir hayat kita termasuk di kalangan orang yang banyak berzikir kepada Allah, sehingga tidak keluar daripada lisan kita di akhir hayat kita melainkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sekadar itu saja yang mampu Al-Zakir ceritakan dan kongsikan, mudah-mudahan memberikan manfaat kepada diri saya dan kepada semua. Amin ya rabbal alamin. Saya ucapkan tahniah kepada yang hadir semua, dan terima kasih. Kita doakan orang yang menganjurkan majlis ini diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala berterusan, dan juga mereka insyaallah kehidupan mereka diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dimudahkan urusan dunia dan akhirat mereka dan semua yang hadir. Amin ya rabbal alamin. Yang baik daripada Allah, yang sempurna daripada Allah, yang kurang daripada kurang diri kita, namun dengan sifat kesempurnaan Allah kita mengharapkan Allah menyempurnakan segala kekurangan kita. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.